le bon cheval gris. Bon cheval gris, si doux, si sage, toi qui portais 4 à la fois, mes chers petits et leurs bagages, tandis qu'à pied, le long du bois, je suivais l'heureux équipage. Bon cheval gris, si doux, si sage, tu mérites plus d'une page dans nos histoires d'autrefois. Bien loin par les vallées, sur les hauts plateaux verdoyants, que d'heures gaiement écoulées, à l'air vif, sous les cieux brillants, et combien d'étapes doublées, grâce à tes pieds sûrs et vaillants. Lorsqu'il trottait dans la bruyère, comme jadis les 4 preux, sur la monture coutumière, aucun n'était là sous peureux. Celui qui demeurait à terre se suspendait à ta crinière, dans les sentiers durs et pierreux. Quand tu croyais reprendre haleine, sur un gazon fin et luisant, à l'ombre, au bord de la fontaine, où l'on goûtait en se musant, quelque aîné désobéissant, pour faire, tout seul et sans gêne, un temps de galop dans la plaine, sautait sur ton dos complaisant. Ou bien, durant 1 heure entière, chantant, riant d'un rire fou, toute la blonde fourmilière, qui par devant, qui par derrière, grimpait de tes pieds à ton cou. Aussi que de main empressée, au retour du bon cheval gris, t'apportait le foin par brassée, et t'offrait, à l'envie dressée, ta part de sucre et de pain bis. Mais Dieu sait tout ce qu'il endure, de tous ces démons d'écoliers, et jamais une égratignure n'attrista leur jeu familier. Le grand galop sur la verdure, le trot à travers les halliers, car tu réglais ta souple allure sur l'âge de tes cavaliers. Tu souffrais, sans te troubler guère, leurs bons et leurs cris argentins. Tu semblais indulgent compère de ces 1000 tours enfantins, t'en réjouir à ta manière et comprendre les mois du père au milieu de tous ces lutins. Et lui, le distrait, le poète, écuyer des plus maladroits, par ton esprit, ô noble bête, combien l'as-tu sauvé de fois, quand, vers l'azur levant la tête, sans voir les périlleux endroits, sur ton dos il était en quête d'une rime au tournant du bois. Les soirs où je fais ton histoire, c'est à grand-peine, on peut m'en croire, que de pleurer je me défends. Va, tu méritais la victoire sur ces 20 coureurs triomphants. Si je pouvais donner la gloire, j'éterniserais ta mémoire, bon vieil ami de mes enfants. Te voilà mort, mon vieux fidèle, au néant on t'a condamné, mais adieu mon cœur en appelle. Je suis sûr qu'il t'avait donné une part de l'âme éternelle. Car la bonté ne périt pas, et l'être en qui Dieu l'a placé l'emporte au-delà du trépas. Elle vit comme la pensée. Aimez-la, mes petits chéris, dans la plus humble créature. Aimez-la chez les grands esprits. C'est leur essence la plus pure. C'est la fleur, le joyau sans prix. C'est la perle de la nature. Aimez-la dans ce bon cheval qui la possédait sans mélange, dans le chien, ce héros étrange qui meurt pour un maître brutal. Elle met le pauvre animal au niveau de l'homme et de l'ange. Oui, bon gris, nous te reverrons sur des montagnes bien plus belles, où nous aurons de grandes ailes, de vives clartés sur nos fronts. Et joyeux, nous galoperons sur des bruyères immortelles. Et là viendront nous entourer et courir en troupes légères, ceux qui furent bons sur la terre, ces chiens qui nous ont fait pleurer, ceux de Lamartine et d'Homère.